Y creo que es mejor para acá porque hay mucha vuelta. Aquí damos derecho y luego para allá. Y aquí vamos derecho y salimos para allá. Este trae botas, ¿por qué quiere botas? Ojalá que no haya necesidad de salirnos. Yo tampoco, porque es cierto, como dice el tío Víctor, te sales, se te jode la troca y te vas a quedar ahí. Solo que sea necesidad, pero por eso quiero correr para acá, mirar, ¿me entiendes? Para... Ahorita miramos esa troca cuando salga ahí, vamos a ver qué... Hasta qué hondo... Aquí ya sabemos qué hondo está. Hey. Y siempre quise agarrar una troca grande. Y estos aquí se quedaron. Con la banqueta. ¡Ey! Es que no sé dónde está la alcantarilla ahí. ¿Dónde está la alcantarilla aquí? Ahí en medio. Acá no. Aquí está más alto. Sí, aquí, pero digo, allá donde va la vamos para allá. Vamos. ¿Ya es? Cuidado con las hormigas, porque las hormigas se vienen en bolita a flotar. Aquí por el medio está más alto. A mí me preocupa Chani, porque si se pone feo, ¿cómo la sacamos? ¿Qué? Roxanne. Si se pone feo, ¿cómo la sacamos? Caminando nosotros salimos. Yo creo que hace rato que viene interesado, porque así salir de ella. Y aquí está más alto. ¿Ves? Esta área está más alta. Pero es lo que te digo, que la gente que se va, aunque tengas para dónde irte, a lo mejor te hace cerquita, vas a ir y acá lo que están viniendo. Es lo que le decía el del frente. Me decía, no, es que me voy a salir. Le digo, ¿para dónde vas a ir? Allí, dijo, aquí al frente. Le digo, ahí al frente se va a llenar de agua el parqueadero. ¿Y qué va a estar haciendo ahí arriba de la troca? Cuidado con las alcantarillas. No, aquí no hay en medio, ¿ah? Daily fire here.
KD5 UPS Houston. Aquí estás hablando casi de la altura de la puerta. Aquí estás hablando casi de la altura de la puerta. Aguas con las hormigas. Me acuerdo cuando estaba chiquillo, como Amaris. Mi mamá me mandó a la tienda de mi abuelo, que era como de la casa a donde vive Cristal, a traer unas velas. Y quiero aceite. ¿Por qué vive algún mecánico? Y nomás que esa vez estaba el huracán y estaba fuerte la lluvia y el aire, no me iba yo solo caminando por la calle así. Me daba bastante miedo. Quería hasta llorar. Estos. Del carrito ese. Ha de ser de ese carrito. M5 GMD KD5 UPS Houston, buenos días, buenas tardes. ¿Ese va a lavar ropa o qué? ¿Cómo está el agua ahí en el driveway, Alma? ¿Cómo está el agua en el driveway? ¿Cómo está el agua en el driveway, Alma? ¿Me estás oyendo?
¿El agua? Sí, acá en la esquina de la mesa y la Crestview me llega hey, me llega a la rodilla. Aquí Álvaro casi no ha subido, está igual. Ok. ¿Qué hay ahí? Espérame, Alma. Llega bastante corriente el agua aquí en la mesa, parece río. ¿Y crees que con la troca sí podemos ir? Es lo que estoy mirando. ¿Cómo? Que si me oía, le subí volumen. No, sí, te oigo. Nomás estoy mirando para acá, para el lado de donde llegue cristal. El problema es cruzar la mesa que lleva corriente. Espérame, déjame echarle un vistazo para acá. Ok. ¿Eh? No creo que sea buena idea ir para allá. Está muy lleno de agua, ¿no? ¿Cómo ves? A ver dónde lo va a hacer eso. ¿Eh? Digo, a ver dónde va a llegar. Coge. Es que para allá todavía no está todo el agua, pero el agua va subiendo para allá también. O sea, estamos igual como quien dice aquí. Todavía no ha entrado y dice que está igual para allá. La foto está el agua con el mismo. Creo yo. Mira, para allá el carro que está llamando atrás de la luz.